Ko au Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah, ʻoku ou fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni he pongipongi ni ke ʻoatu ai ʻetau polokalama ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai. Pea ʻe pehē ni ʻetau polokalama ko ia ʻi he uike ni. ʻI he pongipongi ni te u lave atu ai au ʻo fekauʻaki mo e laukonga ko ia ʻo e uike kuo ʻosi. Koeʻuhi naʻe ʻikai te u lava fakahoko ʻetau polokalama ʻi he uike kuo ʻosi, ʻe ʻai fakalōua ai leva kinaua ʻi he uike ni. ʻA ia ko he pongipongi ni te u lave atu au ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe hono ʻuluaki. Pea ko e ʻi he ʻapongipongi pe ko e Tokonaki, te u ʻoatu leva ai ʻa e laukonga ko ia ki he uike ni, ʻa ia ko e hisitōlia ko ia ʻo Siosefa Sāmita. Pea ʻoku ou ʻoatu e fakamolemole kiate kimoutolu, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ʻetau polokalama he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku mou meaʻi pē foki kuo motuʻa pē ʻa Sikoti pea ʻoku lahi e fanga kiʻi fakatamaki ko ia ʻoku hoko. Ka ʻoku ou maʻu e moʻui lelei he pongipongi ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi au. Ko hono ʻuhinga ke ne hanga ʻo fakapotoʻi ʻa hoku ngutu ke fakamatalaʻi pea ʻoatu ʻa e laukonga ʻo e uike kuo ʻosi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe ʻuluaki, ʻi he founga mo e laumālie totonu naʻe ʻuhinga ai ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa e vahe ʻuluaki. Pea ke lava ke ʻomai ha loto manatu kiate au mo ha ʻatamai lelei, ke lava ke manatuʻi e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ʻa e teuteu. Ko hono ʻuhinga ke tau vahevahe ai ʻi he pongipongi ni. Kimuʻa ke u lave ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi fakamatala ʻo fekauʻaki mo e faikehekehe ko ia ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, pea mo e Tohi ʻa Molomona, Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa. Mo e ʻuhinga ʻi he taimi lahi ʻoku faingataʻa ai ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. ʻI he Fuakava Motuʻa ia, ʻoku ʻomai ʻe he tohi ia ko eni ha talanoa, ko ha narrative. Ko e talanoa ia naʻe kamata mei he fakatupu ko ia ʻo e māmani, ʻo aʻu mai kia ʻIvi mo ʻĀtama. Pea lele mai ai e talanoa ʻo aʻu mai kia ʻĒpalahame. Pea meia ʻĒpalahame kia ʻAisake mo Sēkope, mo e ngaahi foha ko ia toko 12 ʻa Sēkope. Pea lele mai ai e talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa ia, ʻo ʻosi e Fuakava Motuʻa ia. Pea hoko leva e Fuakava Foʻou ia, ʻo hoko atu e Fuakava Foʻou ia ʻo fakakakato ʻa e talanoa ko ia naʻe fai ʻe he Fuakava Motuʻa ki hono ʻaloʻi mai ko ia ʻo e Mīsaia, ko ʻene ngāue fakafaifekau mo ʻene misiona, ko ʻene hanga ko ia ʻo ui mo fili mo vaheʻi fakanofo haʻane kau tangata ko e kau ʻaposetolo ke tokoni kiate ia ʻi he ngāue naʻe fai. ʻA ia ko e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, faingofua pea ifo ʻetau hanga ʻo lau, he ko hono ʻuhinga ko e foʻi talanoa. ʻI heʻetau aʻu mai ko ē ki he Tohi ʻa Molomona, ʻa ia naʻa tau situʻa ko ē ko e meʻa ʻi he taʻu kuo ʻosi, ko ha toe talanoa ia ʻe taha ki ha ongo mātuʻa mo ʻena fānau. Naʻe haʻu e tangataʻeiki ko eni mei he hako ʻo Siosefa ko ia foha ʻo Siosefa ko ia, foha ko ia ʻo Sēkope. Pea talanoaʻi leva he Tohi ʻa Molomona ia ʻenau hola mai ko ia mei Selusalema, hono fekauʻi kinautolu ke nau mavahe mei ai, koeʻuhi ʻe fakaʻauha ʻa Selusalema. Pea nau fai fononga mai ki ha fonua kehe, ʻa ia ko ʻAmelika ni, ʻoku ʻiloa ko e fonua ʻo e talaʻofa kiate kinautolu. Pea tau sio ai ki he anga e tukuʻau mai mo e tukufakaholo ko ia ʻo e fāmili ko eni pea mo e sivilaise ko eni ʻi heʻetau lau ko ē he Tohi ʻa Molomona. Ko e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ia, ʻoku faingataʻa ia ke tau hanga ʻo mahinoʻi fakalūkufua, he ʻoku ʻikai ko ha talanoa ia. Ko ha ngaahi fakahā ia naʻe ʻoange ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, koeʻuhi ko ha ngaahi tali ki ha ngaahi fehuʻi naʻa ne fai ʻe Siosefa Sāmita ki he ʻOtua ʻo fekauʻaki pea mo ia, naʻa ne fai ki he ʻOtua ʻo fekauʻaki pea mo ha niʻihi kehe, pe naʻa ne fai ki he ʻOtua ʻo fekauʻaki pea mo hono siasi. Kapau ke loto ke ke ʻilo ki he foʻi talanoa, ki he meʻa ko ia naʻe hoko, ʻe mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻalu koe ʻo sio ki he hisitōlia ko ia ʻo e siasi ni. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe te ke lava ke ke ʻalu ki ai, pea lava ke fakaloloto mo fakakakato ai ʻa hoʻo ʻilo ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa naʻe hoko, mo e taʻu mo e taimi naʻe hoko ai, naʻe makatuʻunga ai ʻa e fai ʻo e fehuʻi, pea fakahoko mai ʻa e tali ʻi he ngaahi fakahā. Ko hono kehekehe ia ʻe taha, pe ko e kehekehe lahi taha ia ʻo e tohi ko ia Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, mo e ngaahi folofola ko ia kimuʻa ko ia naʻa tau lave ki ai ʻi he tohi Fuakava Motuʻa ia, ko e talanoa ia kia ʻĀtama tukuʻau mai ai ki he kakai ʻi he kuonga ko ia. Fuakava Foʻou ia kia Sīsū Kalaisi mo e kakai ʻi hono taimi. Tohi ʻa Molomona kia Līhai mo ʻene fānau. Ko e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ia, ko e tohi ia kia koe pea mo au. Ko e tohi ia ki hota taimi, ki hota ʻaho. Pea ʻoku fengāueʻaki fakataha leva ʻa e ngaahi tohi ni, pea nau fefakamoʻoniʻaki ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea ko hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko hotau tokoua lahi ia, ko hotau huhuʻi ia, ko hotau fakalaloa ia ʻi hotau vahaʻa pea mo e ʻOtua ko e Tamai. Ko e kiʻi faikehekehe ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo ki ai ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻi he ʻaho ni. Te u kiʻi lave atu leva ki ha kiʻi puipuituʻa fakahisitōlia ʻo fekauʻaki mo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe hono ʻuluaki. ʻI hono fakahokohoko ko ia ʻo e ngaahi vahe ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku ʻikai ko e vahe ʻuluaki ia ʻa e fuofua fakahā ko ia naʻe ʻoange ki he palōfita ko Siosefa Sāmita. Naʻe ʻoange vahe ʻuluaki ia ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 67 mo e vahe ko ia hono 68. Ko e foʻi taimi ia naʻe maʻu ai ʻe he palōfita ʻa e fakahā ko eni. ʻI heʻene pehē leva, mahino kia koe pea mo au, kuo ʻosi ʻoange foʻi fakahā ia, foʻi vahe ia ʻe 67. Pea toki ʻoange leva ʻa e vahe ko ia hono ʻuluaki. Ko e hā leva hono ʻuhinga ʻoku ʻomai ia e vahe ʻuluaki, ʻa e vahe ko ia naʻe ʻomai ʻi he vahaʻa ʻo e 67 mo e 68, ʻo fokotuʻu ia ʻi muʻa ke hoko ko e vahe ʻuluaki ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava? He ko e vahe ʻuluaki ia ʻoku ui ia ko e talamuʻaki, ko e talateu ia ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e ngāue ʻa e talateu pe ko e talamuʻaki ʻo fekauʻaki mo e tohi fakalūkufua? Hangē ko eni, kapau te u hanga faʻu haʻaku tohi. ʻI heʻeku faʻu ko ia ʻa e tohi ko ia ʻaʻaku, ʻe ʻi ai leva ʻa e meʻa ʻoku ui ko e peesi ʻuluaki, ʻa ia ko e talateu pe ko e talamuʻaki. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku hanga ʻe he peesi ko eni pe ko e fakamatala ko eni ʻo talaange kia kinautolu ʻamanaki ke nau lau mo ako ʻa e tohi ko ia naʻa ku faʻu, ʻa e meʻa ko ia ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻeku tohi, ʻa hono ʻuhinga naʻa ku fai ai ʻa e tohi. Ko e faʻahinga kakai ʻoku ou loto pe fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi ko ia naʻa ku fai. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou talanoa ki ai ʻi he tohi ko ia, ko e hā e ngaahi feituʻu mo e taimi ʻe hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai nai ha fakatokanga ʻoku ou ʻoatu ʻi he tohi, pea mo ha fakaafe kiate kinautolu te nau lau ʻa e tohi ko eni. ʻOku taumuʻa pehē ʻa e meʻa ʻoku ui ko e talamuʻaki pe ko e talateu. Pea ko e vahe ʻuluaki, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻomai ai ʻo tuʻu ʻi muʻa ʻi he Tokāteline Fuakava, ko e talamuʻaki mo e talateu ia ʻo e tohi ko eni. Ko e tohi pē eni ʻe taha ʻi māmani ko hono talateu mo hono talamuʻaki naʻe ʻomai fakahangatonu ia pea mei he ʻOtua. ʻI he ngaahi tohi kotoa pē, ko e talateu ia ʻoku faʻu pea fakakaukauʻi ia ʻe ha tangata. Te u hanga leva ʻo ʻave kitautolu ki he mape ko ia ʻo ʻAmelika ni. Ko e talanoa ko eni ʻo e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe ʻo hono ʻuluaki, naʻe fakahoko ia he siteiti ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape ko ʻOhaiō. Ko ena ko Kenitaki ena ʻi lalo, ko Penisilivēnia ena ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ko ʻIlinoi ena ʻi he tafaʻaki ʻe taha, lanu pulū, pea ko ʻOhaiō ena ko e siteiti ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe hiki mai foki ʻa Siosefa Sāmita ko e Lahi, pea mo Lusi Sāmita, ʻa ia ko e faʻē ia ʻa Siosefa Sāmita, mo e fānau, naʻa nau hiki mai kinautolu ia ʻo nofo ʻi Kirtland ʻi ʻOhaiō. Ko e ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ongo mātuʻa ko eni ʻo kumi tokua ha faama. Ko e faama naʻe fakafuofua ko e ʻeka ʻe 100, ke langa ai ha fale ke nau nofo ai, pea ohi hake ai e fānau mo e fāmili. Lolotonga ko ē ʻenau nofo ko ia ʻi Ketilani, ʻOhaiō, naʻe hanga ʻe he fāmili ko ia tangata ko Sione Johnson ʻo fakaafeʻi mai ʻa e palōfita pea mo hono fāmili ke haʻu ʻo nofo ʻi hono ʻapi. Pea naʻe nofo leva ʻa e tangata ia ko eni ʻi he feituʻu ko ia ko Hailame, ʻasi atu ʻi hoʻo mape, ko Kirtland ena ʻoku ʻasi atu ai e ua, ko Hailame ena ʻoku ʻasi atu ai ʻa e tolu. ʻA ia ʻoku pehē ko e maile nai ʻe 30 ʻa e mamaʻo ʻo Hailame pea mei Kirtland. Naʻe kau e tangata ko eni ʻa John Johnson ʻi he kau tangata faama tuʻumālie ʻi Hailame. Ko e ʻapi nofoʻanga naʻe nofo ai e tangata ko eni, ko e ʻapi fakaʻofoʻofa, pea ko e ʻapi lahi. Pea naʻe ʻiloʻi ʻe he tangata ko eni ʻe tokoni ʻa e ngāue ko ia ʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ʻo fekauʻaki mo hono liliu ko ia e Tohi Tapu, pea mo e ngaahi fakahā, pea mo e ngaahi malanga te ne fai, mo e tali kakai ko ia ʻo e kau fononga mai ko ē ke talanoa kiate ia, ʻe lelei ange ʻo kapau ʻe hiki mai ʻo nofo ʻi hono ʻapi. Pea naʻe hiki mai leva ʻa Siosefa Sāmita ia ki Hailame ʻi Sepitema ko ia ʻo e 1831. Fokotuʻu e siasi ia ʻi he 1830 ʻi Sune, ʻi ʻEpeleli, fakamolemole, 1830. Ko e meimei taʻu eni ʻe taha mo e konga ʻa hono fokotuʻu ko ē, ke taʻu eni ke taʻu ʻe ua hono fokotuʻu ko ia ʻo e siasi. Kuo ʻosi maʻu ʻe he palōfita ia ʻa e ngaahi fakahā ko ia ʻe ono fitu naʻa ku talanoa ko ia ki ai. Pea taimi ko ia naʻe nofo ai ʻa e palōfita mo hono fāmili ʻi he fale ko eni ʻo Johnsoni, Pau te ke meʻa ki hoʻo saati, ʻoku ʻi ai e kiʻi loki ʻolunga matapā sioʻata ʻoku vali engeenga atu. Ko e loki ia naʻe hoko ai ʻa e fakahā ko eni ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Fuakava vahe ʻuluaki. Naʻe fakahoko ia ʻi Nōvema ʻaho 1 ʻo e taʻu 1831, ʻi ha fakataha ʻo e kau puletapu ko ia ʻo e Siasi ʻi ha konifelenisi ʻi he ʻapi ko eni. Pea ko e taha e ngaahi taumuʻa lalahi ʻo e fakataha ko eni, ke nau hanga ʻo aleaʻi pe ʻe anga fēfē ha founga ke lava ke ʻinasi ai ʻa e kāingalotu ʻi he ngaahi fakahā ko eni ʻe 67, ʻe 68 ko eni kuo ʻomai ki he palōfita. Ko e founga pē naʻe lava ai ʻe he kāingalotu ia ke sio ki he ngaahi fakahā ko eni, kapau te nau hanga ʻo hiki tatau ʻa e lēkooti ko ia ʻo e ngaahi fakahā ko eni naʻe ʻomai pea mei he ʻOtua. Ko e taumuʻa lahi taha ia ʻo e fakataha ko eni. Pea taimi ko ē naʻe fai ai ʻenau fakataha, naʻa nau fakakaukau leva ke ui ha kau tangata, pea fili ha kau tangata poto ʻi he konifelenisi ko eni, ke nau hanga ʻo hiki ʻa e talamuʻaki pe ko e talateu ko ia ki he Tokāteline mo e ngaahi Fuakava. Ko ia naʻe fili leva ʻa e kau tangata mataotao ʻe toko tolu ʻi he taimi ko eni. Tangata ko ia ko ʻŌliva Kautele. Naʻe ui ki ai mo e tangata ko ia ko Sidney Rigdon, pe ko Sitenei Likitoni. Pea mo e tangata ko ia ko William McLellin. Ko William McLellin ni ko e tangata ia naʻe faiako. ʻŌliva Kautele ko e tama ia naʻe faiako. Ko William McLellin ko e tama ia naʻe toki papi ului ki he Siasi. Pea naʻa ne ʻosi maʻu e ngaahi fakahā ʻi he fehuʻi naʻa ne kole ange ki he palōfita ke ne fai ki he ʻOtua. Ko Sidney Rigdon ia ko e tangata ia naʻe hoko ia ko e faifekau pule ʻi he kiʻi potu siasi naʻa ne hoko ko e faifekau ki ai. Pea hanga leva e kau tangata ko eni ʻo feingaʻi ke tohi ʻa e talamuʻaki mo e talateu ko eni. ʻI he taimi naʻe ʻosi ai ko ē ʻenau ʻomai ko ia ʻa ʻenau fakakaukau ko e lelei taha ia ʻa e meʻa te nau lava ko ia fai, ʻi he sio ki ai ʻa e toenga ko ia ʻo e kōmiti ko ia ʻi he konifelenisi ko eni, naʻe ʻikai ke nau loto fiemālie ki he talamuʻaki ko eni. Ko e meʻa leva naʻe fai naʻa nau kole ange kia Siosefa Sāmita, mahalo ʻe lelei ange ke ke kole ki he ʻOtua pe ko e hā e tali mo e fakahinohino ki he fehuʻi ko ia ko ʻetau fiemaʻu ha talateu pe ko ha talamuʻaki ki he ngaahi fakahā ko eni. Pea naʻe talaange leva e palōfita ki he niʻihi ko eni ke tau punou kotoa pea ne fai ʻe ia e lotu. Ko e lēkooti eni naʻe fai ʻe he tangata ko ia ko William McLellin. ʻI he hili ko ia e lotu, ʻi he taimi naʻe tangutu ai e palōfita ʻi he veʻe matapā sioʻata ʻo e loki naʻa ku ʻoatu ʻanenai, naʻa ne kamata leva ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakahā ko eni. Naʻe hiki nima pe tohi nimaʻi e ngaahi veesi ko eni ʻe he tangata ko ia ko Sidney Rigdon pe ko Sitenei Likitoni. Pea pehē leva ʻe William McLellin, naʻa ne lau mai e ʻuluaki veesi, pea hili ko ia naʻe lau fakafoki atu. ʻE Sidney Rigdon ʻa e meʻa naʻa ne lau ange. Pea kapau leva kuo ongoʻi ʻe he palōfita ʻoku totonu ia, naʻa ne toe lau atu ʻa e veesi hono ua. Ko e founga ia naʻe maʻu ʻaki ai ʻa e talamuʻaki pe ko e talateu ko ia ʻo e ngaahi fakahā ʻoku ʻiloa ko e tohi Tokāteline mo e ngaahi Fuakava. ʻA ia naʻe fai ia ʻi he loki ko eni. Naʻa nau loto taha leva ke nau hanga ʻo paaki ha tatau ʻe 10,000. Manatuʻi ko e taʻu pē eni ʻe taha mo e konga siʻi ʻa e fokotuʻu ko ia ʻo e siasi. Ka naʻa nau loto nautolu ia ki he fuʻu fika lahi ko eni ke fakaʻinasi ʻikai ngata ʻi he kāingalotu ʻo e taimi ko ia, kae lava ke ʻinasi ai ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea nau toe loto taha leva koeʻuhi ko e lahi ʻo e silini ʻe fakaʻaongaʻi ki he ngāue ko eni, ke pulusi pē pea paaki pē ha tohi ʻe 3,000. ʻI he taimi ʻo e konifelenisi ko eni ia, kuo ʻosi hiki e tangata ko W.W. Phelps. Hiki e tama ia ko eni mei Kirtland, ʻalu ia ʻo nofo ʻi Independence ʻi Missouri. Pea tuʻu leva e fale paaki ai ʻo e tangata ko eni, ʻa ia naʻe ʻiloa ko e fale paaki ia ʻo e siasi. Ko ia naʻe fiemaʻu leva ke ʻave ʻa e ʻū tatau ko eni ia, ʻave ia pea mei Hailame ʻi Ohio, ʻo ʻave ia ki Independence ʻi Missouri. ʻA ia naʻa ke meʻa mai ki ai ʻi hoʻo mape. Ko W.W. Phelps ena ʻoku ʻasi atu ʻi ʻolunga, ko e kiʻi tā ko ena he tafaʻaki, ko e fakafofongaʻi ia ʻo e mīsini paaki ko ia ʻa e tangata ko eni. Pea ko e ʻosi ko ia hono paaki ʻo e tohi, naʻe ʻuluaki ui ia ko e tohi ʻo e ngaahi fekau. ʻA ia ko e hingoa ia ʻo e tohi ko ia naʻe fuofua paaki ʻi he 1833. Ka ko e meʻa naʻe hoko, ʻe kamata ko ē ke ʻosi pē kiʻi tohi ʻe fiha, hanga leva he kāinga ia ko ia ʻo e kolo ko eni ko Independence, Missouri, ʻo ʻohofi ʻa e kiʻi fale paaki ko eni. Pea nau hanga ʻe nautolu ʻo fakaʻauha ʻa e fale, tutu e fale ko eni. Pea vela ai ʻa e konga lahi ʻo e ʻū tohi ʻo e ngaahi fekau ʻa ia naʻa nau paaki. Naʻe ʻi ai ha niʻihi ʻi he kāingalotu naʻa nau tokoni ke fakahaofi ha konga siʻi ʻo e tohi ni. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke toe lahi ʻa e ngaahi tatau ʻo e ʻuluaki tohi ko eni, ʻoku ui ko e Book of Commandments, pe ko e tohi ʻo e ngaahi fekau. ʻI he taʻu 1835 leva ia, naʻe toe paaki leva ʻa e tohi ia, ʻo paaki pē ia ʻi Kirtland, Ohio, pea fakahingoa leva ia ko e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Ko ha kiʻi fakamatala fakahisitōlia, pe ko e backstory ia, pe ko e puipuituʻa ia ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻuluaki. He te hanga ko ē ʻo mahinoʻi e kiʻi foʻi talanoa ko ia, ʻoku mahuʻinga mālie ʻa e vahe ko eni. Mo e ʻuhinga kuo ʻomai ai ia ʻi he vahaʻa ʻo e 67 mo e 68, ke tuʻu ʻi muʻa ʻo kamata ʻaki ʻa e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. ʻI heʻetau sio ko ē ki he Tokāteline mo e Fuakava ʻi he vahe ʻuluaki ʻi he ʻaho ni, te tau feinga ke tau vahevahe ki ha konga lalahi, ʻa ia ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena, taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu. ʻUluaki, ko hai ʻoku fai ki ai ʻa e fakamatala mo e ngaahi fakahā ko ia ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Ke tau ʻiloʻi ʻa e niʻihi ko ia, tau sio ki he ngaahi veesi ko eni ʻoku hā atu ʻi hoʻo saati, ʻuluaki, ua, fā, fitu, 11, 34, pea mo e 35. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai, tokanga mai. Hanga he kau tangata ko eni ʻo liliu e foʻi lea faka-Pilitānia ko e hearken, ko e tokanga mai. Naʻe pehē foki ʻe he palōfita ʻe Russell M. Nelson, ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko e hearken pe ko e tokanga mai, ko e fanongo pea talangofua ki ai. Ko e foʻi ʻekuesā ia ʻoku konga ʻe ua. ke tau fanongo ki he ngaahi fakahā kotoa ko ia ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻi heʻetau lau, pea tau talangofua ki ai. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. ʻA kimoutolu ʻa e kakai ʻo hoku siasi. ʻUluaki niʻihi ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki, ʻi hono ʻomai ʻa e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ko e kakai kāingalotu pe ko e kau mēmipa ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e tohi eni kia koe, pea mo au. ʻOku totonu ke ta ngāueʻaki ʻa e tohi ko eni, kae ʻoua te ta fakangatangata pē ʻa ʻeta ngāueʻaki ʻa e ngaahi folofola ki he tohi ʻe tolu ko ia ʻoku ta anga maheni ki ai. Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, pea mo e Tohi Molomona. ʻOku mahuʻinga tatau ʻa e ngaahi fakahā ʻi he tohi ko eni, mo e ngaahi fakahā ʻi he kuohili, naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻene kau palōfita ko ia ʻi he taimi ko ia. Hoko atu e lau ko ē veesi. ʻOku folofola ʻe he leʻo ʻo ia ʻoku ʻafio ʻi ʻolunga, pea ʻoku ʻafio mai ʻa hono fofonga ki he kakai kotoa pē. ʻIkai ke ngata ʻi he kāingalotu, tala mai heni, pea mo e kakai kotoa pē. ʻOku ʻuhinga ia ki he pēseti ʻe 100 ʻo e kakai kotoa pē ʻoku moʻui ʻi he palanite ko eni. ʻA e kakai siasi, ʻa e kakai taʻesiasi, ʻa e kakai lalahi, ʻa e kakai iiki, ʻa e kakai motuʻa, ʻa e kakai kei talavou, ʻa e kakai fefine, mo e kakai tangata, mo e fānau tupu, ʻa e masiva, pea mo e tuʻumālie. ʻA e taimi ʻoku ke faingataʻaʻia ai, mo e taimi ʻoku ke faingamālie ai. ʻA e taimi ʻoku ke mamahiʻia ai, mo e taimi ʻoku ke fiefia ai. Ko e kakai kotoa pē, ʻi he ngaahi tuʻunga kotoa pē, ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻIo, ko e moʻoni ʻoku ou pehē, tokanga mai ʻa kimoutolu ʻa e kakai he mamaʻo. Tokanga mai ʻa kimoutolu ʻa e kakai ʻi he mamaʻo. ʻI hoʻo lau ko ia ʻa e taimi naʻa ke ako ai e Fuakava Motuʻa, pau naʻa ke manatuʻi e ʻĪsaia vahe 49 veesi hono ʻuluaki. Ko e foʻi ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki heni e foʻi lea tatau ʻe hearken, tokanga mai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ki he kakai ʻi he siasi, kakai kotoa pē mo e kakai ʻi he mamaʻo. Pea hoko atu ʻene lau ʻo pehē: Pea mo kimoutolu ʻi he ngaahi motu ʻo e tahi, mou fanongo fakataha. ʻIkai toe ha taha ia ʻe hao mei he leʻo fakatokanga ko eni ʻoku ʻomai ʻe he fuʻu tohi ko eni ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. ʻE aʻu kiate kinautolu e ngaahi motu ʻo e tahi, feituʻu mamaʻo, ngataʻanga kehekehe ʻo māmani. Tala mai ke mou fanongo kotoa mai pea tokanga, pea talangofua ki he ngaahi meʻa ko ia te u lea ʻaki. Hono ua ʻoku pehē: He ko e moʻoni ʻoku fakaongo atu ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki ki he kakai kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ha taha ʻe hao, pea ʻoku ʻikai ha mata ʻe taʻemamata, pe ha telinga ʻe taʻefanongo, pe loto ʻe taʻemahuhu. Talanoa leva ʻEiki ki he kakai kotoa pē, talanoa ki he telinga, mata, pea mo e loto. Ko e ngaahi meʻa ē ko ē ke fai ʻaki ʻetau tokanga. Hearken. Te tau tokanga ʻaki hotau telinga, tau tokanga ʻaki hotau mata, pea toe tokanga ki ai mo e loto. Ko e kakai kotoa pē ʻi he palanite ko eni, ko e ngaahi meʻa ē te tau lava ke fakaʻaongaʻi, ke tau hearken pea tau tokanga, pea talangofua ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Pea ʻe fai ʻa e lea ʻo e fakatokanga ki he kakai kotoa pē, ʻi he ngutu ʻo ʻeku kau ākonga, ʻa ia kuo u fili ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko e fakatokanga ko eni ki he kakai kotoa pē ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ia haʻane kakai ke nau fakahoko ʻa e ngāue ko eni. ʻUluaki kuo ne ʻomai palōfita mo hono ongo tokoni mo e kau ʻaposetolo toko 12. Kuo ne ʻomai e kau faifekau taimi kakato. Kuo ne ʻomai e kau faifekau fakamali. Kuo ne ʻomai e kau service missionary pe ko e kau faifekau tokoni. Pea ne ʻomai leva mo hono kāingalotu kotoa pē. Ko e kau faifekau. Ko kinautolu ia te nau hiki hake ʻa e leʻo ko ia ʻo e fakatokanga, pea mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ke ongo atu ki he telinga kotoa pē. Pea mamata ki ai ʻa e fofonga kotoa pē. Pea lava ke mahuhuhuhu ʻa e loto kotoa pē ʻo kinautolu te nau fie loto māʻulalo, pea lau mo fanongo ki he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Hoko atu e lau veesi. Ko ia ke manavahē pea tetetete ʻakimoutolu ʻa e kakai. He ko au ko e ʻEiki, ko e meʻa kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, ʻe fakahoko ia. Talamai ʻe he talamuʻaki ia mo e talateu ko eni. Ko e meʻa ko ia ʻoku ou leaʻaki ʻi he tohi ko eni, hangē pē ko e meʻa naʻa ku leaʻaki ʻi he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou mo e Tohi ʻa Molomona, kuo pau ke fakahoko ia. Ko e lau e folofola, kuo pau ke fakahoko kotoa ʻa e ngaahi kikite mo e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua kuo ne fakahoko mai ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ngutu ʻo ʻene kau palōfita. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia ko e leʻo ʻo e ʻEiki, ʻoku fai ia ki he ngaahi ngataʻanga ʻo e māmani, koeʻuhi ko kinautolu ʻe fanongo, ke nau lava ʻo fanongo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao mei. Foʻi tapa ʻe fā ʻo e māmani ko eni, ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Veesi 34 ʻoku pehē ai, pea ko e taha, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻe kakai ʻo e māmani, ko au ko e ʻEiki ʻoku ou loto fiemālie ke fakahā ʻa e ngaahi meʻa ni ki he kakano kotoa pē. ʻI heʻene ʻaloʻofa, ʻi heʻene angalelei, ʻi heʻene meesi, ʻi heʻene manatuʻi ko ia e ngaahi palōmesi naʻe fai ki heʻetau ngaahi kui mo ʻetau fanga tamai, kuo ne toe loto fiemālie ai ʻa e ʻOtua ke toe ʻomai ha ngaahi fakahinohino, ʻomai ha ngaahi tūhulu ke tākiʻaki ʻa hota hala ʻi heʻeta fononga ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e fehuʻi leva ʻa hono ua, ko e hā leva ʻa e fakatokanga ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai? Ko e kakai eni ia ʻoku ne ʻomai ko ē ki ai ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava naʻa tau lave ki ai. Ko e hā leva e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua? Veesi hono 7 pehē ai, ko ia ke manavahē pea tetetete ʻakimoutolu ʻa e kakai, he ko au ko e ʻEiki, ko e meʻa kuo u tuʻutuʻuni kiate kinautolu ʻe fakahoko ia. Pea ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ko kinautolu ʻoku ʻalu atu ʻo ʻaʻeva, ʻo ʻave ʻa e ngaahi ongoongo ni ki he kakai ʻo e māmani, ʻoku foaki kiate kinautolu ʻa e mālohi ke fakamaʻu ʻi he māmani, pea ʻi he langi fakatouʻosi ʻa e kau taʻetui pea mo e kau angatuʻu. Ko e fakatokanga ko eni ʻoku ʻi ai e kakai kuo ne fili ke nau fakahoko, pea ʻoange kia nautolu ʻa e mafai mo e mālohi fakaʻotua ko ia ʻo e pule tapu, koeʻuhi ke nau lea ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua, pea ke nau hanga ʻo lava ke haʻi pea nonoʻo ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻi he moʻui fakamatelie ko eni, ke lava ke haʻi pea nonoʻo foki mo ia ʻi langi. Pea ka nau ka vete ia ʻi māmani, ʻoku vete ia ʻi he langi. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo tala mai ʻa e mālohi mo e mafai ʻo e niʻihi ko eni te nau fakahoko ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai. Pea hoko atu e veesi hono 9: ʻIo, ko e moʻoni, ke fakamaʻu ʻaki nautolu ki he ʻaho ʻa ia ʻe lilingi hifo ai ʻa e houhau ʻo e ʻOtua ki he kau fai angahala ʻo taʻefakangatangata. Ko e fakatokanga ia ko eni, naʻe ʻomai ia pea fakataumuʻa mai ʻe he ʻEiki ʻo tokanga mai ia kiate kitautolu kotoa pē ko e kau fai angahala. Hoko atu e lau ko e veesi: ʻO aʻu ki he ʻaho ʻa ia ʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki, ke totongi ki he tangata takitaha, ʻo fakatatau ki heʻene ngāue, pea fakamaau ki he tangata takitaha, ʻo fakatatau ki he fakamaau kuo ne fakamaau ʻaki ʻa hono kāinga. Talanoa e veesi ko eni ki he founga ʻo ʻetau ngāueʻaki ko ē ʻetau tauʻatāina ke fili mo ʻetau ngaahi lakanga ko e kau fakamaau, ke tau fakamaauʻi ʻaki ha niʻihi kehe, ʻa ia ʻoku tau hoko ko e fai fakamaau kiate kinautolu. Hangē ko e fāmili, ko e tamai mo e faʻē, ʻi he uōti ko e pīsope, ʻi he siteiki ko e palesiteni ʻo e siteiki. Ko e niʻihi ia ʻoku nau maʻu ko ia ʻa e kī mo e mafai mo e ngofua mo e totonu ke nau hoko ko e kau fai fakamaau, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoko ia, ka tau fai ia ʻi he founga ko ia ʻoku totonu mo e founga ʻoku fiemaʻu ko ia ʻe he ʻEiki. Feʻunga ko ē ko fē leva e taimi ʻe hoko ai e ngaahi meʻa ni. Veesi 11 pē: Ko ia, ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fai ia ki he ngaahi ngataʻanga ʻo e māmani, koeʻuhi ko kinautolu ʻe fanongo mai ke nau lava ʻo fanongo. Mou teuteu, mou teuteu ki he meʻa ʻe hoko mai, he ʻoku ofi mai ʻa e ʻEiki. Ko e taimi ʻe hoko mai ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ko e taimi ia ko ē ʻe toe hāʻele ʻangaua mai ai e ʻEiki. Ko e fehuʻi leva ʻoku ʻeke ia pea peitiʻi pea leaʻi ʻe he tokolahi: He ʻoku fakahoko koā ʻa e meʻa fakaofo ko eni ʻafē ia? Ko e tali foki mei he folofola, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha tangata ia ʻa e houa, mo e ʻaho, mo e māhina, mo e taʻu, mo e taimi ko ia te ne hāʻele mai. Te ne hāʻele mai ʻo hangē ko ha kaihaʻa ʻi he pō. Ka ne hanga leva ʻo ʻomai e ngaahi fakaʻilonga ʻo taimi, ke hoko ia ko e fakamanatu mo e fakatokanga kia koe pea mo au, ʻoku ofi ʻa ʻene haʻu. ʻOku tau ʻi he matatulutulu ko ia ʻo ʻene hāʻele ʻangaua mai. He ʻoku tau moʻui tautolu ia ʻi he kuonga hono ono ʻo e kuonga fakakosipeli ko ia ʻo e maama pe ko e palanite ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻI he kuonga hono fitu, te ne fakahoko mai ai ʻa e ngaahi palōmesi ko ia kuo ne ʻomai kia koe pea mo au. ʻA ia kuo ofi mai ʻa e taimi. He ʻoku ta sio ki natula, ta sio ki he tuʻu fakaʻekonōmika, ngaahi puleʻanga ʻoku ta ʻi ai fakapolitikale, ko e nofo fakasōsaieti, ko ʻetau feohi fakasōsiale, ko ʻetau nofo fakafāmili, ʻoku hā mai mei ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ia ko e fakamoʻoni kia koe pea mo au, ʻoku ofi ʻa e ʻaho ko ia ʻo e ʻEiki. Ko hono hoko leva ē, ko e hā leva ʻa e ʻuhinga hono ʻomai e ngaahi fakahā ko eni he tohi ni? Veesi hono 8 pē: Pea ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ko kinautolu ʻoku ʻalu atu, niʻihi ko eni ʻoku ne fakamafaiʻi ke nau fai e ngāue ko eni, ʻo ʻave ʻa e ngaahi ongoongo ni ki he kakai ʻo e māmani, ʻoku foaki kiate kinautolu ʻa e mālohi ke fakamaʻu ʻi he māmani pe he langi fakatouʻosi ʻa e kau taʻetui mo e kau angatuʻu. He kuo nau liʻaki ʻa ʻeku ngaahi ouau. ʻUhinga ʻuluaki ia ʻoku ne ʻomai ai e fuʻu tohi ko eni. He kuo hanga ʻe koe mo au mo māmani ʻo liʻaki ʻene ngaahi ouau. ʻUhinga e ouau ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e ngaahi lao mo e ngaahi fekau. Ngaahi lao mo e ngaahi fekau, Pea naʻa tau talanoa kimuʻa ʻoku toʻo foki e lea ouau mei he foʻi lea fakapilitānia ko e ordinance. ʻA ia ko ha meʻa toputapu ʻoku ngāueʻaki ki ai ʻa e mafai fakaʻotua. ʻA ia ko e ngaahi ouau, ko e ouau ʻo e papitaiso. Ko e ouau ko ia hono maʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ouau ʻo e sākalamēniti. Ko e ouau ʻo e fakapapau mo e fakamoʻoni. Fakapapau mo e fuakava ʻo e puletapu faka-Melekisēteki. Ko e ouau ʻo e ʻenitaumēniti, mo e ouau ʻo e sila ko ia ki he taimi pea mo ʻitāniti. Kuo liʻaki ʻe he tangata ia ʻa e ngaahi ouau ko eni. Ko e meʻa ē ʻoku ne ʻomai ai ʻa e ngaahi fakahā ko ia ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Hoko atu e lau ko ē ʻa e tohi. Mo maumauʻi ʻeku fuakava taʻengata. Pe ko e kakato ko ia ʻo ʻene ongoongolelei. ʻI he ngaahi ouau ko ia ʻo e siasi, ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fuakava, ʻoku tau fakahoko e ngaahi ouau kiate kitautolu fakafoʻituitui pe fakafāmili, pea tau fai ai ha fuakava pea mo e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he ouau ʻo e papitaiso ʻo fakaava e matapā ke tau manga atu ki he hala ʻo e fuakava, ke tau fononga ai fakahoko mo e ngaahi ouau kehe, ke tau aʻusia hotau fakamoʻui pea mo hotau hākeakiʻi. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Kuo sītuʻa e kakai ia, pe faʻahinga tangata, mei he ngaahi ouau pea mo e ngaahi fuakava. Hoko atu ʻene lau. ʻOku ʻikai te nau kumi ki he ʻEiki ke fokotuʻu ʻene māʻoniʻoni. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua ia, mei he taimi ko eni ʻo Siosefa Sāmita, ʻo lele mai ki he kuonga ni, ʻo lele atu ki heʻene toe hāʻele ʻanga ua mai. Heʻikai ke kei kumi ʻa e tangata ia ki he ʻOtua. Heʻikai ke toe muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ia ʻi he moʻui ʻa e tangata. ʻO hangē ko e fehuʻi naʻe fai ʻe he tangata loea. Ko fē ia ʻi he ngaahi fekau ni ʻoku mahuʻinga taha? Pehē ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ivi mo ho ʻatamai. Ke muʻomuʻa ʻa e ʻOtua, pea toe pehē e folofola. Fuofua kumi ki heʻeku puleʻanga, pea te u toki fakalahi atu kiate koe ʻa ia te ke fiemaʻu. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia, ʻe ʻi ai e kuonga, heʻikai ke toe kumi e tangata ia ki he ʻOtua. ʻO hangē ko ia ʻoku ke meaʻi ʻe koe ʻi he ʻaho ni. ʻO tatau ai pē pe ko fē feituʻu, pe ko e fonua mo e kolo ʻoku ke nofo ai. ʻOku hāsino ki tuʻa ia ha ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi lea mo e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku ne fakahaaʻi pe fakamoʻoniʻi kia koe pea mo au, kuo ʻikai ke kei kumi ʻa e tangata ia ki he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Ka ʻoku ʻaʻeva ʻa e tangata takitaha ʻi hono hala pē ʻoʻona. Faʻiteliha pē ʻa e tangata ia ki he meʻa ʻoku ne fai. Pehē foki he niʻihi ʻenau hanga fakatonuhiaʻi. Ko e faʻiteliha ia, ko e meʻaʻofa ia naʻe ʻomai he ʻOtua ʻoku ui ko e tauʻatāina ke fili. ʻOku kehe foki ʻa e tauʻatāina ke fili ia mo e faʻiteliha. Ko e tauʻatāina ke fili ia ko e meʻaʻofa naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua, ʻe hili haʻo hanga vakaiʻi, pea fakatotoloʻi, pea siofi mei he ngaahi ʻengikolo kehekehe, ha meʻa ʻe ua pe toe lahi ange, pe ko fē ia ʻa e meʻa ʻoku sai taha, pe lelei taha kia koe mo ho fāmili ke ke fakahoko. Ko e faʻiteliha ko eni ʻa e tangata ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni, ko e ʻaiʻainoaʻia ia. ʻIkai ke toe ha meʻa ke fakavaʻe ai ʻa ʻene fili mo ʻene fakakaukau. Fai pē ia ki hono loto. Ngāueʻaki pē he tangata ia ʻa e ʻulungaanga fakakakano. ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ʻi he moʻui ko eni. Ke fakahōhōʻiaʻi pē ʻa hono loto, ʻene holi, pea mo ʻene fiemaʻu. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea fakatatau ki he tatau ʻo hono ʻOtua ʻoʻona. Ko e meʻa naʻe fakatokanga ki ai ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, ke ʻoua naʻa toe ngaohi ha ʻotua tamapua ke fakauouaʻi ʻaki au. Ko e meʻa naʻe fai ʻe ʻIsileli ʻi he vaʻe ko ia pe ko e ʻātakai ʻo e moʻunga ko Sainai. He taimi naʻe ʻalu hake ai ʻa Mōsese ke fetalanoaʻaki pe fefolofolai pea mo e ʻOtua, ke ʻomai ʻene lao mo ʻene tuʻutuʻuni. Kuo ngaohi ʻe ʻĒlone ia mo e kāinga ha kaafi koula ke hoko ko e ʻotua. Naʻe pehē ʻe Spencer W. Kimball, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻi he ʻaho ni ʻoku ta ʻotua ʻaki. ʻE lava ke hoko ʻeta ngāue paʻanga ko e ʻotua ia, ʻo fakamoleki ki ai ʻa e lahi ʻa hota taimi. ʻE lava ke hoko ʻeta koloa ko hota ʻotua tamapua ia, ke fakamoleki ki ai ʻa e konga lahi ʻo hota taimi. ʻE hoko e paʻanga ko e ʻotua pe ko e fetongi ʻotua ia, ke muʻomuʻa ia ʻi he meʻa kotoa ʻi heʻeta moʻui. Ko e fakatokanga ia ko ē mo e ʻuhinga naʻe ʻomai ai ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻA ia ko hono tatau ʻoku hangē ko e māmani, ʻa ia ʻoku ʻi he tatau ʻo ha tamapua, ʻa ia ʻoku fakaʻau ʻo motuʻa, pea ʻe ʻauha ʻi Pāpilone, ʻio, ʻa Pāpilone ko e lahi, ʻa ia ʻe tō. Naʻe ngāueʻaki ʻe he folofola ʻa Pāpilone ko e fakatatau ia ʻo ha māmani ʻoku fai angahala, ʻo ha māmani ʻoku sītuʻa pea mei he ʻOtua, ʻo ha māmani ʻoku tafoki fuʻu pea mei he ʻOtua, ʻo ha māmani ʻoku ʻikai ke toe fekumi ki hono puleʻanga mo ʻene māʻoniʻoni pea mo e ʻOtua. ʻOku fakataipe ia ʻaki ʻa e Pāpilone ko ia e puleʻanga mālohi, ʻa ia naʻe koloaʻia pea ʻiloa ʻi he Fuakava Motuʻa. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e ngaahi vahe ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ke tokoniʻi koe pea mo au ke ta ʻiloʻi ʻa e tuʻunga hē ko ia ʻoku ta ʻi ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e Pehē leva he foʻi fehuʻi ko eni, ko e hā leva e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua ke tokoniʻi ʻaki kitautolu neongo ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Pehē leva e veesi hono 17. Ko ia, ko au ko e ʻEiki, ʻi heʻeku ʻiloʻi ʻa e fakatuʻutāmaki ʻa ia ʻe hoko mai ki he kakai ʻo e māmani, ko e fakatuʻutāmaki ē naʻa ku talanoa ki ai. Tau hē mei heʻene ngaahi ouau, tau hē mei heʻene ngaahi fuakava, tau faʻiteliha pē tautolu ia, tau tauhi pē tautolu e ʻotua ʻoku tau fie tauhi ki ai, pea tau fakahoko e ngaahi ʻulungaanga faka-Pāpilone ʻi heʻetau nofo ko ia ʻi he moʻui ko eni. ʻIloʻi ko ē ʻe he ʻEiki e ngaahi meʻa ko eni, pea hoko leva pē, pehē leva ʻe he ʻEiki. Pea ko ia ko au ko e ʻEiki, ʻi heʻeku ʻiloʻi e fakatuʻutāmaki ʻa ia ʻe hoko mai ki he kakai ʻo e māmani, naʻa ku ui ai ki heʻeku tamaioʻeiki ko Siosefa Sāmita, ko e siʻi tamaioʻeiki. Naʻa ku ʻiloʻi e ngaahi meʻa ʻe hoko ki ai e māmani kapau ʻe hokohoko atu ai pē ʻenau sītuʻa pea meiate au, ʻenau liʻaki au, kuo hanga leva ʻo ui mai ha kiʻi talavou ko Siosefa Sāmita, ko e siʻi kiʻi tamasiʻi taʻu 14, ʻikai ke poto fakaʻatamai tāmatea, ʻikai ke ha kolisi ʻe ʻalu ki ai pe high school. Kiʻi tama masiva naʻe ngāue faama pē ki heʻene tamai, ngoue pē. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fili ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni ke hoko ia ko ha taha pe ko ha tangata leʻo, ko ha palōfita. Ke ne hanga ʻo uifiʻi mai ʻa e meʻalea ʻo e fakatokanga, naʻa tau aʻu ki he tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai ʻa Pāpilone motuʻa. Pea hoko atu ʻene 41. Pea u lea kiate ia mei langi, mo fai kiate ia ngaahi fekau. ʻO hangē ko ia te tau hoko atu ki ai ʻi he lēsoni ʻo e uike ni, ko e ʻuluaki mata meʻa hā mai. Ko e taimi ia naʻe fuofua ava ai ʻa langi. Hili e hē mei he moʻoni, pea silaʻi, tāpuni e ngaahi langi. Toki fakaava ia ʻi he taʻu 1820. Pea ongo mai e leʻo ki he talavou ko eni. Pea hoko ai hono ʻomai e ngaahi fakahā ko ia kuo fakamāʻopoʻopo ʻi he tohi Tokāteline mo e ngaahi Fuakava. Pea fai foki mo e ngaahi fekau ki ha niʻihi kehe, koeʻuhi ke nau fakahā atu ʻa e ngaahi meʻa ni ki he māmani. ʻIkai ke ngata pē ʻia Siosefa Sāmita ko e siʻi. Ka kuo toe hanga he ʻEiki ʻo ui e kau palōfita ʻo hokohoko mei ai mo ha niʻihi kehe ke nau tokoni ki he ngāue ko eni, ke hiki hake ʻa e leʻo ʻo e fakatokanga, ke toe langaki ʻi he loto mo e ʻatamai ha manatu, ke toe lava ke nau fekumi ki he ʻOtua. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Pea u fai eni kotoa koeʻuhi ke lava ʻo fakahoko ʻa ia kuo tohi ʻe he kau palōfita. ʻE he kau palōfita ko ia ʻi muʻa naʻa nau sio mai ki hotau taimi mo hotau ʻaho. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe Molomona mo Molonai ʻi heʻena fakamāʻopoʻopo pe abridge ko ia e ngaahi lēkooti ʻo e Tohi ʻa Molomona. Neongo naʻe ʻikai ke sio ki ai hona kakai, ka naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo tataki kinaua pea ʻoange ʻa e vīsione ki hota ʻaho, ke na hanga toʻotoʻo mai e ngaahi meʻa ko ia ʻe ʻaonga kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Mai e tohi ko eni ke ne fakapapauʻi kia koe pea mo au ʻe fakahoko kotoa ʻa e ngaahi kikite ko eni, ʻa ia naʻe lea ki ai e kau palōfita ʻi muʻa. Hoko atu e veesi hono 18. Pea fai foki mo e ngaahi fekau ki ha niʻihi kehe, koeʻuhi ke nau fakahā atu ʻa e ngaahi meʻa ni ki he māmani. ʻIkai ke fakangata ia ki he kau palōfita ʻe toko 15. Ka ʻoku toe ui mo ha niʻihi kehe ʻo kau ai koe pea mo au ʻi he leʻo ʻo e fakatokanga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea u fai eni kotoa koeʻuhi ke lava ʻo fakahoko ʻa ia kuo tohi ʻe he kau palōfita. ʻE ō mai ʻa e ngaahi meʻa vaivai ʻo e māmani ʻo holoki hifo ʻa e kau māfimafi mo e kau mālohi. Ke ʻoua naʻa akonakiʻi ʻe he tangata ʻa hono kāinga, pe falala ki he nima ʻo e kakano. Hanga leva he ʻEiki ʻo ui mai ʻa e kau vaivai, ʻa e kau taʻeako, ʻa e kau masiva, ʻa kinautolu ʻoku feifeia vale. Hangehangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talēniti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poto fakaʻatamai. ʻIkai ke poto ia he lea faka-Hepelū mo e lea faka-Kalisi, pe ko e lea faka-ʻIsipite, pe ko ha toe lea kehe. Ne ui mai ʻa e kakai ko eni kamata meia Siosefa Sāmita, koeʻuhi ke ne hanga holoki hifo ʻa kinautolu ko ia ʻoku poto mo tuʻumālie. Pea ʻiloʻi ai ʻe he kau tangata ko eni ke ʻoua naʻa nau fakafalala pē ki honau poto fakakakano, pe ko honau poto fakaʻatamai, pe ko e poto fakatangata, ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko eni mo e ngaahi akonaki, ka nau falala ki he ʻOtua, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ko e siʻi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Kae kehe ke lava ʻa e tangata takitaha ʻo lea ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻEiki, ʻio ko e Fakamoʻui ʻo e māmani. Te u toe lau atu e veesi hono 20. Kae kehe ke lava ʻa e tangata takitaha ʻo lea ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻEiki, ʻio ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ʻI he taimi ko ia ʻe fakafalala ai ʻa e kakau ngāue ʻa e ʻOtua kiate ia, ko e meʻa leva ko ē ʻoku hoko, te nau lea leva ʻi he māfimafi pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua. ʻI heʻenau ʻalu atu ko ia ʻo hoko ko ʻene kau fakafofonga. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku hanga he ʻEiki ʻo tala mai kiate koe pea mo au, te ne hanga fakahoko ki heʻene fānau. Hoko atu e lau e veesi. Ko e ngaahi lelei leva eni ko ē te tau maʻu eni. Koeʻuhi foki ke lava ʻa e tui ʻo tupulaki ʻi he māmani. ʻI heʻetau hanga ko ē ʻo fakamafola ʻa e ngaahi fuakava, pea mo e ngaahi ouau, ʻa ia ko e kakato ia ʻene ongoongolelei, ko e meʻa leva ʻe hoko ʻe fakatupulaki ʻa e tui ʻi māmani. ʻI he kakai kotoa pē, ʻo tatau ai pē ia pe ko e kakai siasi, pe taʻesiasi, pe ko e hā e lanu mo e mata hokili, pe ko e matakali ʻoku ke haʻu mei ai. ʻE tupulaki ʻa ʻetau tui. Ko hono ua, koeʻuhi ke lava ʻeku fuakava taʻengata ʻo fokotuʻu. ʻOku fokotuʻu e fuakava taʻengata ʻa e ʻOtua ʻoku maʻu ia mei hono siasi. ʻA ia naʻa ne toe fakafoki mai. Ko e feituʻu ia ʻoku faʻo ai. Ko e feleoko ia ʻoku maʻu ai ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻoku ne talanoa ki ai. Veesi hono tolu pē, koeʻuhi ke lava ʻo malangaʻaki hono kakato ʻo ʻeku ongoongolelei ʻe he kau vaivai mo e kau māʻulalo ki he ngataʻanga ʻo e māmani pea ʻi he ʻao ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e kau pule. ʻOku ʻi ai e kau faifekau taimi kakato. Fanga kiʻi fānau ko eni ʻoku nau kei taʻu 18, 19, 20. Fefine mo tangata. Feilaulauʻi ʻenau moʻui ʻa e kakai tangata he taʻu ʻe 2. Houʻeiki fafine he taʻu ʻe 1 māhina ʻe 6. Pea nau ʻalu ki he ngaahi fonua muli, mo e ngaahi fonua kehe mei he fonua ʻoku nau tupu ai. Ke nau hoko ko e kau fakafofonga, ko e kau ākonga ʻa e ʻOtua. Ke lava ke malangaʻaki ʻa ʻene ongoongolelei, ke fakatafoki ʻa Pāpilone, ke nau haʻu pea mei he tauhi ʻotua tamapua ki hono siasi. Hoko atu e lau ko ia ʻetau fakamatala ʻi he ʻaho ni. Vakai ko e ʻOtua au, pea ʻoku ou lea ʻaki ia. Ko e ngaahi fekau ko eni ʻoku meiate au, ʻoku meiate au ia. Pea naʻe ʻaonga ia ki heʻeku tamaioʻeiki, ki heʻeku kau tamaioʻeiki ʻi heʻenau vaivai ʻo fakatatau mo ʻenau lea, koeʻuhi ke mahino kiate kinautolu. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e fakahā ko eni ia, ʻi he kau tangata ko eni ia, ʻi he lea fakapilitānia. Ko e ʻuhinga ʻenau lea. ʻO hangē fakahā ia ko e Fuakava Motuʻa ia, ʻi he lea faka-Hepelū. ʻO hangē Fuakava Foʻou ia, ʻi he lea faka-Kaliki. ʻO hangē Tohi ʻa Molomona ia, ʻi he lea ʻoku ui ko e Reformed Egyptian. Pea ʻomai leva e tokāteline mo e ngaahi fuakava ia, ʻi he lea fakapilitānia. Ke mahino lelei kia koe pea mo au. Toki liliu ia ʻe tautolu ki he lea fakatonga. Ka naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ia ʻi he lea pē ko ē ʻa tautolu. Pea fakatatau ki heʻenau fehālaaki ʻo lava ʻo fakahā ai kiate kinautolu. Siosefa Sāmita foki tama naʻe taʻeako. Ko e taimi ko ē naʻe pehē ʻe ʻEma ʻena fuofua mali, ʻIkai ke lava e tamai ko eni ʻo ʻai ha foʻi sētesi ke meimei mahinongofua haʻane tohi pe haʻane lea ki ha taha. Koeʻuhi ko ʻene taʻeako. Ka ko ʻene hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi e tokotaha ko eni ʻi he fengāueʻaki naʻa na fai. Pea fakatatau ki heʻenau kumi ki he poto, ʻe lava ʻo akoʻi ai ʻakinautolu, ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai e tohi ko eni, pea fakatatau ki heʻenau fai angahala ʻo lava valokiʻi ai kinautolu, koeʻuhi ke nau lava ʻo fakatomala. Hoko e tohi ko eni ko ha feituʻu ke maʻu ai ʻa e poto mo e ʻilo. Ke hoko ia ko e fakatokanga, ko e fakamanatu kia koe pea mo au ke ta fakatomala. Hoko atu e lau ʻa e veesi, pea fakatatau ki heʻenau loto fakatōkilalo, ʻe lava ʻo ngaohi ʻakinautolu ke mālohi, pea tāpuekina mei ʻolunga, pea maʻu ʻa e poto mei he taimi ki he taimi. Ko e ngaahi tāpuaki ia te ta maʻu ʻi heʻeta ako ko ē Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. ʻO fakatatau ki he lau ko eni ʻa e veesi ko eni. Ko e fakamolemole pē kiate kimoutolu ko e tauta e kiʻi mokopuna ko eni. Mahalo ʻoku fie kau ia he ʻasi atu he vitiō. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea hili ʻene maʻu ʻa e lēkooti ʻo e kau Nīfai, ʻa ia ʻoku tamaioʻeiki ko Siosefa Sāmita ko e Siʻi, ke ne maʻu ʻa e mālohi ke liliu ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua, ʻa e Tohi ʻa Molomona. Fakamoʻoniʻi mai he ʻEiki ʻi he talateu ko eni, ʻa e ʻuhinga mo e founga naʻe lava ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻa e Tohi ʻa Molomona. Naʻe ʻikai ke lava hono poto, naʻe ʻikai ke ako e tamai ko eni. ʻIkai ke poto ha foʻi lea muli ʻe taha mātea. Mālō pē ʻene poto lea fakapapālangi. Ka naʻe fai e ngāue fakaofo ko ia ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. Kae ʻumaʻā mo kinautolu foki naʻe tuku ki ai ʻa e ngaahi ngāue ko e fekau ko eni, ke nau maʻu e mālohi ke fokotuʻu ʻa e tuʻunga ʻo e siasi ko eni, pea ʻomi ia mei he fakakakapū pea mei he fakapoʻuli. Ko e siasi moʻoni mo moʻui pē taha ʻi he funga ʻo e māmani kotoa, ʻa ia ko au ko e ʻEiki ʻoku ou leleiʻia ai. ʻA ia ko e lea ki he siasi fakakātoa ka ʻikai ki he tangata fakafoʻituitui. Tohi Tokāteline mo e Fuakava, ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku lea ki he tangata fakafoʻituitui ka ʻoku apply pē ʻoku kau ia kia koe pea mo au mo e siasi hono kotoa. ʻA ia ko e fakamoʻoni mai ʻe he ʻEiki ʻo fekauʻaki mo e Tohi ʻa Molomona, pea mo e siasi mo hono fokotuʻu ko ia ʻa hono siasi. Do you wanna go to grandma or do you wanna stay? Hoko atu e lau, he ko au ko e ʻEiki ʻoku ʻikai te u lava ke mamata ki he angahala ʻo momoʻi fakaʻatuʻi ia. Ka neongo ia ʻilonga ia ʻoku fakatomala, pea fai ki he ngaahi fekau ʻo e ʻEiki ʻe fakamolemoleʻi ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia te tau fai ha fehālaaki pe ko ha fai angahala ʻoku sai ki he ʻOtua. ʻIkai ke ne fakaʻatuʻi ia. Ka ne ʻomai leva ia e faingamālie, ʻa e founga, ʻa e kī, ʻa e antidote, ʻa e faitoʻo, ke ne hanga fakamaʻa ʻa e fehālaaki mo e fai angahala ʻoku tau fai, ʻa ia ko ʻetau fakatomala. Hoko atu e lau veesi hono 33. Pea ko ia ia ʻoku ʻikai fakatomala, ʻe toʻo meiate ia ʻa e maama ʻa ia kuo ne maʻu. Koeʻuhi ʻe ʻikai fāinga maʻu ai pē ʻa hoku Laumālie ke ueʻi hake ʻa e tangata ko ia, ʻoku folofola ʻe he ʻEiki ʻo e ngaahi kautau. Tā ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau fakatomala ai, kamata leva ke timitimi ʻa e kiʻi maama ia ko ia pe ko e kiʻi foʻi kāpasa pe ko e Liahona ko ia ʻoku ne hanga huluhulu pe ne hanga tākiekina fakaʻaho ko ē kitautolu. He ʻoku mavahe leva ʻa e Laumālie, ʻa ia naʻe foaki atu kia koe pea mo au ʻi he ʻaho naʻa ta papitaiso ai. Ko e ʻuhinga ʻoku talamai ke toʻo atu e maama ia ko ia he taimi ʻoku ta fai angahala ai. He ʻoku ʻikai ke lava ke feohi pea nofo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻi ha feituʻu ʻoku ʻuli. Talamai leva ʻe he ʻEiki ia, kapau ʻoku ke loto ke ulo lahi ʻa e maama ko ia, kapau ʻoku ke loto ke ngāue ʻa e foʻi Liahona ko ia pe ko e kāpasa ki hoʻo moʻui, ʻoku fiemaʻu ia ke ta ngāueʻaki e ngaahi fakahā ʻe he Tohi Tokāteline mo e Fuakava, fakaleleiʻi ʻeta moʻui pea ta hanga fakatomalaʻi, kae lava ke ngāue lelei pea ulo lahi ʻa e maama ko eni. Pea ne fakaʻosi ʻaki ʻene kiʻi foʻi veesi ko eni, ʻa e ʻEiki ʻo e ngaahi kautau. ʻOku hāhāmolofia ke ʻasi ʻa e lea ia ko eni. Ko e taimi ʻoku ʻasi ai e lea ia ko eni, ko e taimi ʻoku houhau ai ʻa e ʻOtua. Pea teuteu ke tau ʻa e ʻOtua maʻa ʻIsileli, ʻo hangē ko ia heʻetau ako ʻi he Fuakava Motuʻa. He ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi kautau mo e ngaahi hōsite ko ia ʻoku ʻi he langi. Ko e fakalūkufua leva eni, ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻOtua ki he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Pea ko e taha, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻe kakai ʻo e māmani, ko au ko e ʻEiki ʻoku ou loto fiemālie ke fakahā ʻa e ngaahi meʻa ni ki he kakai kotoa pē. Talamai ʻe he ʻEiki ia, fiemālie pea u loto lelei, ko ʻeku fakaʻamu mo ʻeku fakaʻānaua ia ke u ʻoatu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava kiate kimoutolu kotoa pē ʻa ʻeku fānau ʻoku ʻi māmani. He ʻoku ʻikai te u filifilimānako ki ha kakai. Naʻe ʻikai ke fakangatangata ʻa e fakahā ia ko eni ki he niʻihi pē ʻo e Fuakava Motuʻa, pe ko e niʻihi ko ia naʻe ʻi he Selusalema ʻi he Fuakava Foʻou, pe ko e niʻihi ko ia naʻe ʻi ʻAmelika ni ʻi he taimi ko ia ʻo Līhai mo hono fāmili. Naʻe ʻikai ke filifilimānako e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ke fakangatangata pē ki he niʻihi ko ia. Naʻa ne ʻomai mo e ngaahi fakahā ko eni ke ke hanga ʻe koe mo au ʻo ʻiloʻi pea fakapapauʻi ʻoku ne ʻofa tatau pē ki heʻene fānau hono kotoa, ʻo tatau ai pē pe ko fē ia kuonga mo e taimi ʻoku nau ʻi he maama ʻahiʻahi ai ko eni. Hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. ʻOku teʻeki ai hoko ʻa e houa ka kuo ofi mai ia, ʻa ia ʻe toʻo atu ʻa e melino mei māmani, pea ʻe maʻu ʻe he tēvolo ʻa e mālohi ki hono puleʻanga ʻoʻona. Ko e kikite ia ko ē ʻo e folofola. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe mole ʻa e melino, ʻe mole ʻa e ʻofa fakatokoua ai, ʻe tuʻu hake ʻa e fale ki he fale, ʻa e fāmili ki he fāmili, ʻa e tehina ki he taʻokete, ʻa e tuongaʻane ki he tuofefine, ʻa e fānau ki he tamai mo e faʻē. ʻE mole, ʻi ai e kuonga ia ʻe mole, ʻosi talamai ʻe he ʻEiki ʻoku pau ke hoko ʻene ngaahi lea ʻaʻana. Ko e taimi leva ia ʻe maʻunimā ai ʻe he tēvolo pe ko Sētane ʻa e loto ko ia ʻo e tangata. Pea hoko atu ʻene lea pē, pea ʻe maʻu foki ʻe he ʻEiki ʻa e mālohi ki hono kakai māʻoniʻoni, pea te ne pule ʻi honau lotolotonga, pea te ne ʻalu hifo ʻi he tautea ki ʻAitumia pe ko māmani. Neongo ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko, ʻe mole melino mo e hā fua, toe palōmesi mai ʻe he ʻEiki ia, ka te u hāʻele mai au ki hoku kāinga, ki heʻeku fānau māʻoniʻoni, pea te u tauteaʻi ʻa e niʻihi ko ia ʻoku nau kau fakataha pea mo e tēvolo. Fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ʻi he pongipongi ni, ko ha fakaafe mo ha palōmesi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Veesi hono 37 pehē ai, fakatotolo ʻi he ngaahi fekau ko eni, he ʻoku moʻoni mo totonu ia. Pea ko e ngaahi kikite mo e ngaahi talaʻofa ʻoku ʻi ai, ʻe fakamoʻoniʻi hono kotoa. Ko e fakaafe eni. ʻI he taʻu 2025, ta fakatotolo muʻa. ʻOua te ta lau pē. ʻOua te ta sio pē ki ai. Ta hakule. Ta fekumi. Ta fakatotolo. Ta tafi ʻa e ngaahi feituʻu maʻuʻanga tokoni kotoa pē. He ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he tohi Tokāteline mo e Fuakava, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua naʻe fakafou mai ʻi he palōfita ko Siosefa Sāmita. Pea kuo palōmesi mai e ʻOtua ʻe fakakakato kotoa ia. 38 pehē, ʻilonga ha meʻa kuo u lea ʻaki, ʻe au ko e ʻEiki, kuo u lea ʻaki ia. Pea ʻoku ʻikai te u tuli tonuhia. Pea neongo ʻe mole atu ʻa e ngaahi langi mo e māmani, ka ʻikai mole atu ʻa ʻeku lea, ka ʻe fakamoʻoniʻi kotoa. Neongo pe ko e fai ia ʻi he leʻo pē ʻoʻoku, pe leʻo ʻeku kau tamaioʻeiki, ʻoku tatau ai pē. Palōmesi ena ʻa e ʻEiki. Neongo pe ʻoku haʻu hono leʻo ke haʻu ʻo folofola fakahangatonu mai kia koe pea mo au, pe ʻoku fakafou mai heʻene kau tamaioʻeiki, ʻoku tatau tofu pē ia, ʻo hangē pē ia ʻoku ʻi heni. Hangē pē ia ko hono leʻo, hangē pē ko ia ʻoku folofola mai kia koe pea mo au, ka ʻoku fakafou mai heʻene kau tamaioʻeiki. Fakaʻuhinga he tokolahi e foʻi veesi ko eni ʻo pehē, ko e kau taki kotoa pē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kau ai e kau palesiteni siteiki, ko e kau pīsope, ko e kau fitungofulu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē e fakamatala ko eni. Ko e tamaioʻeiki ʻoku ʻuhinga ki ai e fakamatala ko eni, ko ʻene tamaioʻeiki ko e palōfita. Ko ia tokotaha pē ia ʻoku lea pea hoko ʻo folofola. Ko ia tokotaha pē ia ʻoku lea ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua. Ko ia tokotaha pē ia ʻoku hoko ko e leʻo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ha taha ia lea pea folofola. Palōfita pē taha. ʻUhinga ki ai e lea ʻa e ʻEiki. Pe ko e haʻu meiate ia, pe ko ʻene tamaioʻeiki ko e palōfita, ʻoku ne lea mai ʻaki, ʻikai ke na toe kehekehe naua ki he vakai pea mo e ʻao ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOfa pē ke tau hanga ʻo maʻu hala foʻi veesi ko ia. ʻO pehē, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he pīsope ʻoku folofola, tau tala, ʻikai. Tau talangofua pē tautolu ki ai, ko hono ʻuhinga ʻoku fakahoko ʻe he pīsope, palesiteni siteiki e ngāue ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e tohi fakahinohino fakalūkufua, ʻa ia naʻe ʻomai fakamānava ʻa e ʻOtua ki heʻene kau palōfita. Ka ko e tokotaha pē ia ʻoku lea ʻo folofola, ʻa ia ko e palōfita. ʻOku hanga ʻe he talamuʻaki mo e talateu ko eni ʻo ʻomai kia koe pea mo au ʻa e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke ta ako pea fakatotolo ʻa e tohi ko eni ʻi he 2025. ʻE kāinga, peesi Hunuaki Nalalafu, ʻoku lahi pea fele ʻa e ngaahi feituʻu maʻuʻanga tokoni te ke maʻu mei ai ʻa e ngaahi fakamatala ko eni. ʻI mui ʻi hoku tuʻa, ʻoku ʻasi atu ai e ngaahi tohi ai. ʻI he kiʻi bookcase ko eni lanu hinehina, ko e tohi ʻolunga ai, ko e konga ia ʻoku ngaahi tohi kuo fakatau mai ʻo fekauʻaki pea mo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Pea leva mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe fakaʻilekitulōnika, ʻoku ʻi he komipiuta ʻoku ou ngāueʻaki ko eni ʻi heʻetau laivi mo ʻeku telefoni. ʻOku tokoni e ngaahi meʻa ko eni ke fakamanatuʻi kiate au ʻa e angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua talu meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea mo ʻene tokanga makehe ʻoku fai mai kiate au mo hoku kiʻi fāmili. Ko ʻeku kole he ʻaho ni ke ope atu ʻa ʻene tokanga mo ʻene ʻaloʻofa kiate kimoutolu e kāinga peesi Hunuaki Nalalafu. Pea ʻe lava ke hoko ia kapau te tau fakatotolo, pea tau ako fakamātoato ʻi he faʻa lotu mo ha loto fehuʻi ki he ʻOtua ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻi he taʻu ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.